Sasa nigo bono bagendete gosegetwa aso kweli kya kubwata chikura bune nchire ye moyo kweroberia anene gochora barayi bagwenerete goswasi chiabisi anena sobochori obonene boli bosyo bwochi omwaka bw'echiru 2025 gokwana omubasolero kurwa se chiabisi chia Jubilee ime ya Marani egotoke meye county ya Kisii. Isaac Nyaoga Monyoncho oyibo igoro mwana siasa kurwa senseme yo ya Kitutu cha North nigatebirenga gati yabasaye gotebwaterania sensemo ya siasa neno so waka chikura ngati yabiria bigenderete gosegeta abarai batabwenerete goswachi abisi na gotakora magendero buneganirie unatokumanyiwa no mulikyo ito amangana kuru chinsemechyo Daniel Ontere. Siasa cha Kitutu cha North me county ya Kisii nigo chiarolekanire koiro mokondo munga bosyo bobochori bonene asensemo borai bwaye bwabono bolinse ye kyama ya UDA kyama ya Jubilee nigo boigo ngora chiarolekanire koiroberia bosyo bobochori obwo na segetambokero kya bwangwega no koigorwa kwa abisi ye kyamekyo inse yomoske Dr. Fred Matiang'i asensemo ya Chaburuti ime ya Marani. Jubilee engakiri ya eto abuetu ekura senginjo totabwate presidential candidate bali twarenga members ba Jubilee engakiri nande butoro oboniga ntoma ete omuchando bwe nyumba yaito ya Jubilee asore nande wetera omurai we kiama His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta and the deputy party leader who is our presidential candidate. We have restructured the party and we are moving on readiness for the 2027 elections. Kubotekana nayo yabisiga nigoliti kulia lero yatarirwa na gusirwa n'umwana siasa Isaac Monyoncho ni chinga kichyo hoteba oyiga n'umuchakana tu asekyamekyo enaenda go support a party yani. I am a member of the Red Army and this Red Army is everywhere in Kisii and Nyamira. It is everywhere in Kitutu cha North. This is the army that is going to win in 2027. Ukwana chinga kecho ni kuboigo akwaniro kugania kwa basaye kubwatira koboko umurubiri yogendrete. Asekiribuna ikiyoka na kikira abaye baga lyochora barayi bukugania kwabo. Tobwatira nini kyama gitu ya Jubilee. Aso okobwata chikura aso bonge. Ebijana bitu ibwata chikura aso bonge na litoranyare gotebanga omurayo ito noyo. Murai nukwana no muntu bosayi gotego konya. Nkuribatereka taseni kyagatembe kurega Kitutu cha North hasi county ya Kisii. Literane nguru kwa Daniel Ontiri.